Hello viewers, apni khan pura likha khatam hoi kena job opportunities napai, job bisari ase hoile bi napai koi kena dikdari ase na ki? To Nagaland TV Job Hunt pra apni khan karone opportunities aro apni khan ba bisari thaka job khan ani di ase. Etia ekta ekta kuri kena moikhan job opportunities khan apni khan nimite ki ki ani dishe, ami etia janai di kena jabo. Pehla wala te ami khan dikhi ase Holy Cross Higher Secondary School te, aro post laga naam to teacher te ase. Qualification lagi thaka to BSc, Maths aro B.Ed thakibole lage. Tai khan pra di kena thaka note te janai kena ase. Application letter aro documents laga photocopies khan school te 10th April 2022 age te dibole janaise. Location to Dimapur ase aro pin code to 797112 hobo. Jankari nimite contact details di kena thake to 7005762397. Next te sai kena jaise koile Neo Motors, Tata Motors khan laga dikhi ase. Job to tinta post ulai kena ase. Aro post laga number 1 te ami khan dikhi ase dealer sales manager laga. Qualification aro experience lagi thaka to graduate diploma automobiles mechanical, nohoile bi post graduate sales aro marketing te minimum 5 sal experience sales in automobile, nohoile bi financial institution, nohoile bi retail sales, sales process aro team leader role hobo lage. Post number 2 te dikhi pai ase dealer sale executive laga. Education aro requisite experience lagi thaka to graduate nohoile bi diploma engineering in automobile aro mechanical, nohoile bi minimum 1 sal direct sales in automobile hobole lage, consumer durables te bi, financial services khan te bi. Post number 3 te dikhi ase supervisor laga. Aro yate B.Ed, B.Tech, AMIE, ITI, diploma mechanical, automobile, electrical, fresh aro tai khan to 1 sal nohoile bi 2 sal automobile workshop te experience hobo lage. Location di kena thakia to opposite SBI, Diphupar, National Highway 29, 5th Mile, Model Village, Dimapur ase. CV to email te phatabole paribo aro email di kena thakia to hr.neomotors19@gmail.com ase. Contact number di kena thakia to 7005747091 ase. Ami khan aro number 3 te job to dikhi pai ase Indian Red Cross Society Nagaland Kohima te. Aro post laga naam to accountant ase. Salary to rupees 13,000 pra rupees 20,500, grade pay 2,500 aro total emolument to rupees 18,260 hobo. Minimum qualification mangi thaka to B.Com with minimum 5 sal account experience aro etu to preferable ase. Age limit to 21 to 37 years. Receipt application laga last date to 18 April 2022 di kena ase. Skills te vouchers, cash books, ledger nishina financial documents khan prepare kuribole janibole lage. Pura bank reconciliation te verifying balance thakibole lage. Audit aro tax matters laga knowledge thakia, accounting software laga knowledge thakia, MS Excel te bhal command thakia aro bhal communication skills thakibole lage. Job laga location to Kohima ase. Aro jodi contact kuribole mon thakile code number to 0370 dabai kena number 2222753, next te 2254350, aro bi next wala to 2245862 ase. To etu khan numbers khan te contact kuribole paribo. Next te organization laga naam to Mount Hermon Higher Secondary School ase. Post to charta ulai kena ase. Post laga naam to English teacher aro yate qualification mangi thaka to MA with B.Ed aro post number 2 te education teacher ase. Qualification yate mangi thaka to MA with B.Ed. Post name tinta wala te sociology teacher, qualification to MA with B.Ed lagi ase. Next te moikhan social science teacher laga post dikhi ase. Yate bi qualification to BA nohoile bi MA with B.Ed hobo lage. Organization pra note te janai kena ase. Resume to school office te office hours 8:30 AM pra 2:30 PM te dibole janaise. Job laga location to Kenyozo Colony, Kohima hobo. Etia organization laga naam dikhi pa to Mark Makers Consultancy ase. Post laga naam to HRO ase. Aro etu job karone salary to 6,000 pra shuru kuri kena 12,000 tak pabo. Note te janai di kena ase, freshers aro experience duita khan para bi apply kuribole paribo. Details karone contact number di kena thakia toh 6000769737, nohoile bi 8798160969 te jankari kuribole paribo. Job laga location toh Signal KB Jav Dimapur ase. Etia moikhan organization dikhi pa toh Tuitu Foundation School, aro post laga naam toh science teacher ase. Qualification toh BSc aro yate B.Ed thaka aro D.El.Ed thaka khan lagi ase. Apply kuribole toh interested aro eligible candidates khan tai khan laga detailed resume toh tuitufoundationschool@gmail.com te upload kuribole janaise. Nohoile bi application toh school office te 9 AM pra sham 1 baji tak Monday to Friday te April 5, 2022 te nohoile bi itu laga age te dibole janaise. Interview date toh candidates pra di kena thakia contact number aro email te janai dibole koise. Contact number toh 7629983709 ase. Aro job laga location toh Diphupar A, 4th Mile, Dimapur ase. Etia moikhan organization dikhi pai thaka toh National Investigation Agency ase. Post laga naam toh Assistant Sub Inspector, aro yate post toh 43 vacancy ulai kena ase. Place of posting toh Delhi hobo, Guwahati, Hyderabad, Mumbai, Lucknow, Jammu, Kochi, Kolkata, Raipur, Chandigarh, Imphal, Chennai, Ranchi, Bengaluru, Bhopal, Bhubaneswar, Jaipur, Patna aro Ahmedabad hobo. Pay scale te level 5 hobo, PB2 with grade pay rupees 2800 pre-revised hobo. Qualification toh ki laga discipline te hoile bi recognized university, nohoile bi institute pra degree aro selection process toh PST, nohoile bi PET, written test, medical exam khan te pra hobo. Kinaka apply kuribo koile, eligible candidates khan tai khan apply kuribole nimite prescribed application pro forma biodata dibole janaise. Completed applications aro required documents toh the SP ADM NIA Headquarter, opposite CGO Complex, Lodi Road, New Delhi 110003 te proper channel pra ek moina advertisement ula bhitor te pathabole janaise. Aro last date toh 18 April 2022 di kena ase. Further details karone www.nia.gov.in/recruitment-notice.htm te login kuribole janaise. Next bi moikhan organization laga naam toh National Investigation Agency dikhi pai ase. Post laga naam toh Head Constable aro post khan ulai kena thaka toh 24 ulai kena ase. Place of posting toh Delhi, Guwahati, Hyderabad, Mumbai, Lucknow, Jammu, Kochi, Kolkata, Raipur, Chandigarh, Imphal, Chennai, Ranchi, Bengaluru, Bhopal, Bhubaneswar, Jaipur, Patna aro Ahmedabad hobo. Salary toh level 4, PB4 with rupees 2400 pre-revised hobo. Qualification toh matric pass nohoile bi 12 pass ekta recognized board pra hobole lage. Kinaka apply kuribo koile, eligible candidates khan itu apply kuribo karone prescribed application toh pro forma biodata dibole janaise. Completed applications aro required documents toh the SP ADM NIA Headquarter, opposite CGO Complex, Lodi Road, New Delhi 11003 te proper channel pra ek mohina advertisement ula bhitor te pathabole janaise. Aro last date toh April 18, 2022 di kena ase. Further details karone www.nia.gov.in/recruitment-notice.htm te login kuribole janaise. Ami khan etia organization laga naam toh Assam Rifles Recruitment Sports Quota dikhi pai ase. Post laga naam toh rifleman nohoile bi riflewoman hobo, aro tai khan laga duty toh general duty ase. Post laga vacancy toh 104 ase. Sports disciplines te football toh 20ta lagi ase, rowing te 18, archery te 15, cross country te 10ta, athletics te 10ta, aro polo te 10ta lagi ase. Age limit toh general aro OBC candidates khan karne 18 pra 28 sal, ST aro SC candidates khan karne 18 pra 33 sal. Pay scale aro alag allowance 7 CPC laga hisab te Assam Rifles personnel ke admissible hobo. Education qualification lagi thaka to recognized board pra matriculation noile bi 10th class pass hobole lage. Sports qualification te players kun pra international competition nohile bi national competitions nohile bi inter university nohile bi tournaments, national sports games te hissa loi kena ase aro kun pra National Physical Efficiency Drive te award paise, tai khan apply kuribole pare. Selection process te recruitment rally to Inspector General Assam Rifles South Mantripukhri Manipur laga headquarters te 4th July 2022 pra thakibo koise. Selection process te candidate verification, initial documentation, physical standard test, conduct of field trial aro detailed medical examination bi thakibo. Eligible interested candidates khan online pra Assam Rifles official website www.assamrifles.gov.in te apply kuribole janaise. Registration laga last date to 30th April 2022 di kena ase. Moikhan job number 10 te dikhi pai ase Reserve Bank of India. Aro post laga nam nohile bi post vacancy to Assistant Manager Rajbhasha te choita dikhi ase. Assistant Manager Protocol aro Security te tinta. Age limit to minimum 21 sal pra maximum 30 sal tak 1st March 2022 tak hobo lage. Age relaxation to OBC karone 3 sal, ST, SC karone 5 sal aro PWBD karone 10 sal hobo. Pay scale te starting basic pay hobo aro itu to 44,500 per month hobo aro itu laga scale to 44,500 to 22,500 scale 4 hobo aro 54,500 pra 2,850 scale 7, 74,450 to EB 2,850 4 hobo aro 85,880 pra loi kena 3,301 aro 89,150 17 years khan tak hobo. Applicable to officers in grade A khan nimite ase. Education qualification to Assistant Manager Rajbanshi Hindi, Hindi translation te second class master's degree aro bachelor's degree level te English subject thakibo lage, nohile bi second class master's degree English aro bachelor's degree level te Hindi to subject aro post graduation diploma te translation bi thakibole lage. Assistant Manager Protocol aro Security te candidates to officer hobo lage aro minimum 5 sal commission service in Army, Navy, Air Forces hobo lage. Selection process to online examination interview hobo. Aro application fee to ST, SC, PWBD category candidates khan karone 100 hobo, intimidation charges hi. General OBC aro EWS category candidates khan karone rupees 600 aro staff candidates khan karone free to eku nai. Eligible aro interested candidates khan online application to RBI online registration portal ibpsonline.ipbs in RBIAMRP March 22 pra fill kuribole janaise. Online application laga registration karone closing date to 18 April 2022 midnight tak hobo. Itya moikhan organization laga naam to Yemhi Memorial College dikhi pai ase, aro post laga naam to assistant professor ase. Subjects khan lagi thaka to political science, history aro economics te lagi ase. Eligibility to recognized university pra Master of Arts aro minimum 55% marks aro PhD nohoile bi NET qualified hobole lage. Apply kuribole resume to sob necessary documents thaki kena 30 April agete @ymcexcel@gmail.com te patabole janaise. Note te tai khan janai kena ase, shortlisted candidates khan hi interview karone matibo koise. Location to Dimapur hobo koi kena janai ase. Moikhan itya organization laga naam to Saint Mary's Higher Secondary School, Dimapur dikhi pai ase. Post laga naam to sports teacher karone ulai kena ase. Aro requirement te physical education for secondary, higher secondary level te masters lage. Tai khan pra note te janai kena ase, 6th April 2022 te walk-in interview thakibo, aro itu homoi relevant documents anibole janaise. Time to 12 noon pra 2 PM tak hobo. Salary to negotiable aro contact number di kena thake to 03862 277996 ase. To sati satni khan, apni khan etu nishina job khan moi janai di kena aha te apply kuribole bhabna rakhi ase koi kena moi umid bi rakhi di ase. To etu khan nishina job opportunities aro apni khan ke moka dibo karone sai thakibi Nagaland TV Job Hunt.